Media, Falam ṭong ih caan hmannak. RVA. RVA Falam Service. Gospel Cathianghlim siarnak, Johan a tumpi 6, a fate 35 ihsin 40 tiang. Jesuh in an hnenah cun, "Keimah hi nunnak sang ka si. Ka hnen ih a rami cu an ril a rawng dah lo ding. Keimah ih zumtu cu an ti a hal dah lo ding. Cule ka lo sim zo vekin a hmuh cu in hmu zo nain in zum duh lo. Ka Pa ih i pekmi pohpoh cu zokhal ka hnenah an ra ding. Ka hnen ih a rami cu zohman ka khirh lo ding. Ziangahtile vancung ihsin ka rung ṭum tikah hin keimah ih duhmi tuah dingah ka rung lo. I thlahtu ih duhmi tuah dingah ka rung a si. Cule i thlahtu ih duhmi cu hihi a si: i pekmi hmuahhmuah kha pakhat hman hlohter loin ni neta bik ni ah an zate ih ka thawhter ṭhet sal ding kha a si. Ziang hrangah tile ka Pa ih duhmi cu Fapa kha a hmu ih a zumtu hmuahhmuah cu kumkhua nunnak an ngahnak ding kha a si. Cule ni neta bik ah nunnak ah ka thoter ding a si," tiah a ti. Kristu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. A thisen a thlet, a nunnak a pek, duhdawttu duhdawtnak. Tuufa no Jesuh sualnak a phur thluh, kan sualnak a phur. Thing cross parah an khen, leitlun sual in tlen, sual nei lo van bawi fahniang. Lukhum in an khuh, an hnak fei in an sum, a thisen sunglawi luang cu kan sualnak zate in rundam. A thisen a thlet, a nunnak a pek, duhdawttu duhdawtnak. Tuufa no Jesuh sualnak a phur thluh, kan sualnak a phur. Thing cross parah an cun Pathian Thuthang ṭha ngainak caan a si ding. Thihnak ihsin a thosalmi kan Bawipa Jesuh Khrih ih hnangam daihnak thawm sunlawinak cu Thuthang ṭha rak ngaitu duhdawtmi u le nau nan zate parah famkim tein a thar in thleng hram seh. Tuihsun ni tiang Thuthang ṭha hlawm aw tlang thei ding ih nunnak in petu, damnak le tikcu caan ṭha in pe hrihtu kan Bawipa hnenah lungawi thu simin a hmin thianghlim kan thangṭhat tlang pei. April ni 22, tlawngkai ni thum sun ih Thuthang ṭha siar dingmi cu Johan bung 6 cang 35 in 40 tiang a si. 35nak ka siar ding ih cumi sungin thlarau thazaang kan la tlang cio pei uh. Jesuh in an hnenah cun, "Keimah hi nunnak sang ka si. Ka hnen ih a rami cu a ril a rawng dah lo ding. Keimah i zumtu cu a ti a hal dah lo ding." Himi Bawipa Jesuh ih ṭongkam tawite sungah hin a thupi zetmi thu pathum kan ruat tlang ding. A pakhatnak cu nunnak sang ka si, a ti. A pahnihnak ah ka hnen ih a rami, a ti. A pathumnak cu keimah i zumtu, a ti. Cumi hi a pathum rori in kan co thluh a ṭul, kan nei thluh a ṭul. Kan kiangkap ah zirh awk dan dang, pom dan dang tampi a rak um ih, cumi lakah a thupi bik ih an zirh awk ṭheumi le an kutkaih bik cu Jesuh Khrih zumtu ti hi si. A pakhatnak ah cun a hmaan ko ih, i zumtu cu a ti. Jesuh Khrih kan zumh ding cu a thupi bik kan thlarau nunnak hrangah Jesuh Khrih zumh hi kan ṭul zetmi a pakhatnak si. Jesuh Khrih zum kan ti tikah tampi a um. Pathian ih thlahmi, Pathian ih Fapa a sinak thu siseh, a thihnak le a thawhsalnak thu khal siseh, keimah i rundamtu a si, keimah i sersiamtu a si, ni netabik ni ah lei le van thuṭhentu dingin a ra lai ding, amah a zumtu cu amah vekin kan thosal ding ih kumkhua nunnuamnak in petu ding a si timi pawl kha Jesuh Khrih zum ah a tel thluh. Cumi hmuahhmuah khal kan zum thluh dingmi khi rak si. Curuangah Jesuh Khrih zum timi cu kan hrangah nambat pakhatnak ih a thupi bik a si. Cu thawn pehzom aw in ziang a ṭul hrih tiah cun ka hnen ih a rami a ti. Jesuh Khrih kha lamhla ih zum men a ngah lo. A hnen tiang rori pan a ṭul. Curuangah a hnen ih pan kan timi cu kan thinlung in khal amai hnenah kan nunnak, kan duhdawtnak, kan ruahsannak, kan zumnak, ziangtinkim kan thlarau, kan hmailam ih nunnak ding hmuahhmuah khal amai hnenah kan ap, kan hlan aw, cucu kan pan a si. Curuangah kan thinlung ih kan tumtahmi le duhdawtnak ziangtinkim khal Bawipa Jesuh hnenah kan ap ding, amah kan rinsan ding, cutikah Jesuh pantu cu kan si. Kan ruang pumpi lawng pan kha a ngah lo ih, kan thinlung ih duhdawtnak siseh, kan rinsannak siseh, hmailam ih kan nunnak ding hmuahhmuah kan thlarau tiang amai hnen ih kan ap, kan pe, kan hlan, kan sum tikah Jesuh pan taktak cu kan si. Curuangah Jesuh kan zumnak khal a si ih amai hnen ih kan feh, amai hnen ih ra a timi kha kannih in kan ziangtinkim amai hnenah kan hlan aw ding, cucu amai hnen ih feh kan si. Cu thawi bangrep thotho ih thupimi cu ziang si ti le Jesuh Khrih in nunnak sang ka si a ti. Nunnak sang timi cu sanghlom amahte um men rero kha nunnak a si lo ih sang a si ruangah ei dingmi a si. Cumi tiang kan zum thei ṭul. Cuih nunnak sang parah kan zum ding ih cuih nunnak sang parah rinsannak kan nei ding ih cuih nunnak sang hnenah kan ra ding. Cucu Jesuh ih a duhmi a si. Kannih Catholic zumtu, Catholic Khrihfa pawl cun hi thuhla pathum te hi a pathum in famkim tein kan thlun. Jesuh Khrih kan zum, Jesuh Khrih nunnak sang a si ih a hnenah kan ra ih kan ei kan co tikah Jesuh Khrih zumnak ah famkim te ih a zumtu le a hnen ih thlengtu le nunnak sang a ei ngahtu kan si. Curuangah hi Baibal ca tawite hi a thlun famkimtu, a pom famkimtu, a co thluhtu Catholic Khrihfa kan si. Ziangtlukin mi vanṭha, mi sunglawi kan si. Tui kan sim zo vekin kan kiangkap ah Khrihfa, Jesuh Khrih zumtu tampi an um ko. A ṭha. Jesuh Khrih hnenah an nun an hlan, an neihmi an thlarau siseh, Jesuh Khrih an duhdawt, an rinsan, Jesuh thuhla an sim, a ṭha. A pathumnak, Jesuh Khrih nunnak sang a si zia kha zum loin le Jesuh Khrih nunnak sang hnenah ra duh loin lamhla ah an tang thluh. Cucu kannih Catholic Khrihfa, Catholic zumtu pawl cun Jesuh Khrih kan zum ih Jesuh Khrih hnenah kan ra ih kan hlan aw ih nunnak sang nung amah ih in pekmi a ruang pumpi a taksa le thisen khal sang nungin a ei ngahtu, a co ngahtu kan si tikah Jesuh Khrih ih lungkimmi le Jesuh Khrih ih pekmi thuzirh famkim zet ih a cohlangtu, a pom ngahtu kan si. Mi vanṭha, mi sunglawi kan si Jesuh Khrih thawngin. Jesuh Khrih ih in pekmi kumkhua nunnuamnak siseh, thawhsalnak ding siseh, Jesuh Khrih ih in pekmi amai taksa, amai ruangpum khal co ngahtu kan si tikah, nehhnu san ih kan co dingmi laksawng khal a tumpi ih hi leilung tlun ih kan nun sung ih kan co reromi Bawipa ih thi le sa, Bawipa ih ruangpum nunnak sang khal a sunglawi tukmi nitin thlarau nunnak co ngahtu kan si. Thlarau nunnak kan ti cu kan thih hnu ih kumkhua nunnuamnak ih vancung ram ih a va co ding lawng kha ruat loin hi leitlun kan taksa ih kan nun lai khalah kan taksa sungah kan thlarau kha a nung rero. Khai kan thih hnu ih kumkhua nunnuamnak a ngah dingmi thlarau hi hi leitlun khalah kan hnenah a nung rero. Cucun thlarau nunnak sang a ṭul ve. Cuih thlarau nunnak sang cu Jesuh Khrih in amai ruang pumpi in pek ih cuih sang cu kan ei ngah, cuih sang hnenah kan ra pan, cuih sang parah zumnak kan nei. Ziang ruangah tile Jesuh Khrih ṭongkam a si ruangah. Jesuh Khrih ih in pekmi thianghlim sakramentum, Bawipa thisa, Bawipa ih ruangpum parah zumnak tumpi nei in hi sang nung hnenah ra uhsi, feh uhsi, hlan aw uhsi, sum aw uhsi. Sang nung kha zumnak thawn, upatnak thawn, ṭihzahnak le duhdawtnak thawn ei uhsi. Leitlun khalah Bawipa ih pekmi nunnak sunglawi a nei rerotu kan si ih, nehhnu san khalah Bawipa a thawhsal vekin nunnak ih thosal dingmi kan si. Amen. Tuiṭum ahcun pawlpi cu pakhat, a thianghlim, mi hmuahhmuah hrang, dungthluntu pawl thawn pehzom awknak nei timi thu pawl run simnak ka nei ding. Catholic pawlpi le Khristian a si lomi biaknak pawl ih pehzom awk dan cu ziangtin a si? Milai pakhat le pakhat lakah pehtlaih awknak a um a si. Ziangruangah tile milai ih hramthawhnak le cemnetnak cu pakhat a si. Catholic pawlpi cu Pathian hnenin a ra ih biaknak dang sungih a ummi thudik le thuhmaan pohpoh cu a cohlang ih a nemhnget a si. Cuih thuhmaan in Thuthangṭha cohlan theinak dingah lamzin ṭha a sial thei. Cu lawng si loin leitlun minung pawl Khrih ih pawlpi sungah hmunkhat ih um theinak ding khalah a cang thei a si. Pawlpi ih lenglam ah rundamnak a um lo timi cu ziangti can a si? Rundamnak cu hotu a simi Khrih in a ruangpi a simi pawlpi hnen ihsin a pe tinak a si. Curuangah pawlpi cu Khrih in a din ih rundamnak ngahnak ding hrangah a ṭul a si ti a thei nain pawlpi sungih a lut duh lotu le pawlpi sungih a um bet duh lotu pawl cu rundam an si lo ding. Asinain mai mawhnak ruangah si loin Khrih ih Thuthangṭha le pawlpi thei lotu hrekkhat an um. Zaangfahnak ruangin Pathian a hawltu pawl cu kumkhua nunnak an ngah thei a si. Ziangruangah pawlpi in Thuthangṭha cu leitlun khuazakip ah a phuang? Pawlpi in leitlun hmunzakip ah Thuthangṭha a phuan a ṭul a si. Ziangruangah tile Khrih ih thupekmi a si. Leitlun miphun zakip hnenah va feh uhla, Pa le Fapa le Thiang Thlarau hminin tihnimnak nan pe ding ih ka dungthluntu va cangter uh, tiin Matthai a tumpi 28 a fate 19 sungah kan hmu thei. Hi Thuthangṭha phuang ding ih thupeknak ih hrampi cu kumkhua ih a hmunmi Pathian ih duhdawtnak ah a um. Pathian in mi hmuahhmuah run dingin le thudik thuhmaan thei dingin a duh a si. Timote cakuat pakhatnak a tumpi 2 a fate 4 sungah kan hmu thei. Ziangruangah pawlpi cu Thuthangṭha phuangtu a si kan ti? Pawlpi in Khrih ih rundamnak hnaṭuan cu Thiang Thlarau ih lamhruainak in ziangtik hmanah cawl loin a ṭuan a si. Zumtu pawl in mi hmuahhmuah hnenah Thuthangṭha phuan ding a si. Cun harsatnak a phunphun tuar dingin siseh, Pathian hrangah nunnak pek tiangin siseh, timtuah le ralring cia ih um ding a si. Ziangruangah pawlpi cu dungthluntu pawl thawn pehzom awknak a nei kan ti thei? Pawlpi cu dungthluntu pawl thawn pehzom awknak a nei a si. Ziangruangah tile pawlpi cu dungthluntu pawl parih dinmi a si. Pawlpi in dungthluntu pawl ih zirhmi pehzom in a zirh sin a si. Dungthluntu pawl in anmah can ai sawngtu bishop pawl le Peter ih can ai awhtu Pope pa thawn pawlpi cu thu a zirh, a thianghlimter ih lamzin a hruai a si. Dungthluntu pawl ih Thuthangṭha phuanmi cu ziangvekin Pathian ih Thuthangṭha phuanmi ah a tel? Dungthluntu timi ṭongfang ih tican cu thlahmi tinak a si. Pa Pathian ih thlahmi Jesuh in dungthluntu 12 cu a hnenah a ko ih thihnak ihsin a thawhsalnak phuang dingin le a pawlpi ih hrampi si dingin dungthluntu ṭuanvo a pe hai. Jesuh in amai rundamnak hnaṭuan pehzom dingin dungthluntu pawl thu a pek. Cun Jesuh in a dungthluntu pawl hnenah hitin a sim, Pa ih i thlah bangin kei khal ka lo thlah a si. Johan a tumpi 20 a fate 21 sungah kan hmu thei. Cun leitlun cem tiangin nan hnenah ka lo umpi ding a si, tiah thu a kam. Dungthluntu pawl thawn pehzomnak timi cu ziang tican a si? Dungthluntu thawn pehzom awknak kan timi cu dungthluntu pawl ih can ai awhtu bishop pawl hnenah Thuthangṭha phuannak le dungthluntu pawl ih thil tuah theinak huham cu siangbawi cannak sakrament ihsin pek sinmi a si. Himi pehzom awknak ruangin pawlpi cu amai hramthawhnak thawn cat loin pehzom awknak a nei ringring a si. Pawlpi in tuini tiang cat loin Khrih Thuthangṭha karhzai dingin leitlun ah hna a ṭuan ringring a si. Hi thu cu Catechism of Catholic Church cauk an lehmi sungih kan run lo simmi a si. Bawipa Satan ih si thlir cu.